khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna Lengcung Tlang channel in nan kut kan tlaih hna. Pathian dawtnak le vel thawngin nan dam cio lai dah tiah zumhnak kan ngei. 2022 April ni 30 tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Kan chim dingmi a tlangpi hna cu Thailand ram ah March thla nikhat thawk in cun ramleng mi luhnak nawl an onh lai. India rili ah Kawlram mi pakhat cher a si. Mindung khua ah thlahnih chungah cycle 50 a tlau. Ciankhing khua ah mawṭaw aa leh caah minung pathum an nunnak a liam. Palaw ah khual a tlawngmi mawṭaw cu ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam timi thawng le nikhat chungah Kawl ralhrang minung 70 an thah hna timi kong a si lai. Thailand ram ah a ra laimi March thla nikhat thawk in cun ramleng mi luhnak nawl an onh lai. Thailand ram ah COVID-19 ruangah kum hnih chung an kharmi kaih hna cu a ra laimi March thla nikhat thawk in cun kan onh cang lai tiah Thailand ram COVID-19 upa pakhat nih a chim. India rili ah Kawlram mi pakhat an char. India rili ah ni tampi chung a phanh cangmi Kawlram mi pakhat cu Taluk thirphor Timbaw nih a luanciami April ni 21 zanlei ah an hmuh i an chanh khawh tiah kan theih. Mindung khua ah thlahnih chungah cycle 50 a tlau. Magway ramṭhen Mindung khua i a ummi palek zung ah cycle pahnih hna cu April ni 28 zan ah an fir tiah khuami pakhat nih a chim. Mindung khua ah zan chuah lo ding in zulhphung an ser caah a firtu hi khuami cu an si lai lo, khuami cu an chuak ngam lai lo tiah khuami pakhat nih a chim. Tu hrawng cu Mindung khua ah cycle atu le tu a tlau lengmang. Thlahnih chung lawng ah a tlaumi hi 50 hrawng a si cang. Hi cycle a firtu hi an hlathlai ko nain aho a si ti cu fiang in an thei kho rih lo. Ciankhing khua ah mawṭaw aa leh caah minung pathum an nunnak a liam. Ayeyarwady ramṭhen Ciankhin peng ah April ni 29 ah a kohkong Pathian biak dingah a kalmi mawṭaw pakhat cu aa leh caah minung pathum an nunnak a liam. Mawṭaw aa citmi hi an dihlak in minung 11 an si. Ngakchia zong an i tel. A hmun ah nu pahnih hi an thi colh i pa pakhat tu cu sizung ah an phakpi hnu ah a thi. Hliamhma a pumi tu cu Seihta Ṭaihne sizung ah an kuat hna tiah kan theih. Palaw ah khual a tlawngmi mawṭaw ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Myatpeng Palaw khua ah khual a tlawngmi mawṭaw pahnih cu ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam. Zanlei suimilam pathum le a cheu hrawngah Zatana mawṭaw le Suili Zatana mawṭaw cu Palaw khuapawng ah Kawl ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam i hliamhma a pumi zong an tam tiah kan theih. Palaw ah khual a tlawngmi mawṭaw ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Myatpeng ah a ummi Palaw ah Khual a tlawngmi mawṭaw pahnih cu ralhrang nih an kah caah minung pahnih an nunnak a liam. Zanlei suimilam pathum le a cheu hrawngah Zatana mawṭaw le Suili Zatana mawṭaw cu Miat khuapawng ah Miat peng Palaw khua ah Kawl ralhrang nih an rak kah hna caah minung pahnih an nunnak a liam. Nikhat chung lawngah Kawl ralhrang minung 70 renglo an thi. Mipi nih dothlennak kan kalpi cuahmah bantukin a kenkip ah kahdohnak a chuak. April ni 28 zongah kahdohnak a chuak i ni April ni 28 ni nikhat chung lawngah Kawl ralhrang minung 70 renglo an thi tiah NUG nih a chim. Kan. Kan thawng chimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. April ni 30 zanlei ah kan i tong ṭhan hna lai. Lengcung Tlang channel a kan zoh i thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung Tlang channel ahhin nikhat ah vui-hnih lengmang thawngchimnak kan ngei. YouTube zongah a kan leng ve ding in kan in sawm hna. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e, kan kir ṭhan lai, kan run chum.